ta. Pegang ya. Oh, tunggu di pegang ni. Cek ba, bala apa ni? Bala sana lagi. Betul ya, nai. Oh, ready. Pesan ada, Bu? Ha? Oh, taman pen. Ini nangtum kachini lason lang konat pensi kevang lapen lo. Ini la, kini bola, kini la lang bola. Dak jam check pon la mang. Dei. Sapha bang le ke. Nangtum laso adai komatsi chenji la? Masi chenang nang sa, te japa chini kan de, rap sa. Town committee. Town committee. Town committee chelang, chelang pon pada, chelang ni polo. Mane lasonsi, kachiri bom sorkar, sorkar komat ta. Mane, tolong nang sa kejaksi bang ya lo, beta. Kalang lo. Jok kachini mati. Chini bang, jok. Ne, la netum ke arnivang le punar bang tame labangso alang thek ponlong. Lasi public atum akesung penang do, do, do. Labangso alang, lang kimi kali la. Oh, lang kimi kali la, kachikpu la, kachikpu chiti bang aphi ngalang lo lagi. Sino lang, okay. Bang aphi ngalang lasi. Alam angke ilitum, nanglitum son son non son angkarji ke di, mepik alam lo. Lasi, laso ala news pen nanglitum, van ma pachita thek lagi nanglitum si chini. Te labangso alang kepavede aphan nangtum ahin komatsi chiniri nangtum? Dei ha? Laso alang kepavede aphan nangtum ahin komatsi chiniri, kachiniri nangtum? Netum ke chini nangtum town committee aphan chini nangtum lo first. Ke adun chini non chari bom sorkar atum aphan, age the atum aphan lagi chini nangkok. Mala mala PWD AEM, latum aphan si chelang nangkok. Ta, choro lo. Ne kahai la, labangso alang, nonke barla tame chingthur-e lang tame dak barla portion ekdom lang kethe. Si labangso aphuthak kopi puji lang, ani nanghin pen. Tame komatsi dai tu piji. Lake theklong krong lo mane solangdo arat ta. Mane non kali aji dingpik lo la. Laso alang keter he. Lake actually la drain alang lake, latrine alang. Sita town committee atum ke lapu nathu kevangvede lone, kopi lone, sita nonpu arni ta laso alang rat atum gari pen ako keng pen damdun ta la alang keter si charsi pik hayang lo. Amatsi actually laso ke kalidet nangji. Isi lake Diphu town angbong si kuru la. Lasi kelon le laso alang doplak, lang keter doplak abang ke. Akan ai latrine alang kedak ma kidi. Ladak keso ke-un-e ta longpo, monit atum pen lake dam kevang ka problem lo jo. Lasi aji dingpik hayang lo. Lasi neli choningri ingtung jitu Diphu Town Committee la, kene lo, kehoi. Kono amen ta do song di. Aphan choningri ingtung, do song abang, so chelang chot asonte. Laso, Town Committee abang ke arus ke class. Athe non ateng pulote angtan abang kevang atum abang ke isi a-problem ta do, isi, kahejim tekang ason ta dokok, mane ingkir kedet ason kinak lo Diphu Town Committee ke. Lasi neli itum ward commissioner pen chenglok, ward commissioner pen akethe, puta atum pen neli, pachinilo, choningrilo, di la chelangpo pusi nelitum choningrilo. Dak laso aphuthak laso lang keter abang ke pavedet nangpo. Prapjin pen. Athe ladak rat atum ta penang an chethan ponlo nelitum arjudun longbom. Dak lang keter angse ti, don atum jo people chen, arnivang kecharsi nang rat atum pusi, rat public atum ta chethan he. Lasi nelitum ta arjudun longbom. Lasi pini abang ke, neli mata pu vanglo thekloklo. Lasi actually lason ke avedet nangpo. Pini pen abang ke. Laso Diphu Town Committee abang ke klarchen nangpo. Lapen ke rat atum ta bahera pen atum ta ba aning arong pen klarchen di lalo lam. Pini laso problem, netum hodai ta, dak kedover atum lo. Amat dak ningkreng barikha ta hodai ta lang thep un-e. Alang abang konat na pen tong vangne ta dak ke hodai ta champlak lo. Monit atum passenger non jat non ba public atum kedam kevang ta ekdom gari ta hodai ta cham thursi thekdun longlo. Pen bike kasolai atum abangke hodai ta akeng dui ta chirung ponkoksi hodai ta kedam nangnanglo. Lang aketer alang nangruklok nang pu kachiri jat pini ne si lasi. Dak non ruling sorkar atum anta alangtum ta sabo chechinine je netum a Diphu town along ko-ansi kangthir ma ba ko-ansi keme ma pu lasi la kechamplak adim along abangke alanglitum prapjin pen tame lahai hai akeme a condition kevanji aphan lang pachamchedetji aphan alangtum bor-i nangpo. Ene tum kardulong ateng ke la PHE aphan ta akoi kipi do konat lone, son pipe leak det amatsi laso alang dokok lapen penang atum ka koson ta ning kaningje do je drain kememe pen ajoksi drain pensi laso alang keter kevang pusi kachethan atum ta do. Terus laso alang drain pen ke kevang ke kevanglo ta PHE atum aphan abang koi ma ta tahai no. Athe lake drain alangtum kelang pameme ajoine lo hala kaharnuk a leveling ke kelang thekthe ajoine si laso alang daksi pusi overflow nangkoklo. Jongsi drain jongsi alanglitum paharnuk rung pen pu padam thek pulote laso roadside along alang kevangji adorkar masi avedetji ke. Lasi ahokpet abangke la town committee atum non jat non la hedi alanglitum tax ke-en pini ne abang do pulote laso tax pen alangtum lahai drain mokha abang chepa clear-ji aphan alanglitum kene nangpo lalo. Nelitum nohote laso alang ke non drain kememe ajoksi lahai along non roadside lang nangkangbak nang ke lake maju ta theklong alam lo. Laso karne si non kedo kedam atum ta chelo. Komane ason ta doji bo? Do, do, lake compulsory lo, lake thekdun. Non son pang nangpang-ilim, mane biya daro kedun, piso pangri kedun, lahai atum sitame akeng pen kedam kevang atum ta dokok tahai. Do. Sitame lason ahur apor ahur son si gari abang chat pamesen bote laso alang aketer abang. Hala akeng pen kedam atum aphan lason kero pon lason ta dokok tahai. Lason ta thekdun longlo. Muthe non abangke media athengno abangke nangpaklangdun thekthedetlo. Athe on the spot ke netum ta nanglitum ta nangchetongdunde, amat netum ta nangpaklangdun thekthedetlo laso ake photo abang. Lasi lason abangke doveklo abang, jentul jentul atum abang tame. Pini rupon paklok paklak terponsi type man pondet titilo la. Ne non abangke akoi pememe pulote la town committee atum lo di. Ruling lo la town committee atum lo, laso ke ne chelang cheta sate, laso problem abang face deti. Bang dei. Choroi lo. Toni kala labangso la alang konat pensi kevang lapen kopi. Hodai ta theklong. Konat pen tong kevang ne nelitum mo kedam ke ave non abangsi theklonglo. Te labangso aphuthak nangtum komat aphan laso alang pavedetji kachiningri ason ma? Pave ke la koson ne town committee atumsi chelang nangpo yo. Town area si kuri lo ke. Alang. Mesen mane pangthir-et nangji pu tang puji ma ma pelo sate. Pangthir-et nangji apotlo town angbong pinak mati. Ni laso. Chehelat ta sungkrung lo joi. Laso alang non nelitum ketheklong ateng pute drain alang lasonsi ketheklong. Mane drain pensi kevang ke drain pulote nangtum ta chinilo. Lasi keter ke ladak pirthe dolaplo. Lason, laso alang ajoine pen jok kedam kevang, kedam kevang atum ta kasiksak, hithi borwa kevang atum tame kasiksak, lasonsi laso alang charsi, kecharsi nang lason ta kethekdunlong lasonsi dolo. Lasi town committee atum masi akoi pinangkokji ma mate kosonsi. Lo ne komatlo ne chinine detlo yo dak abang ne town area si purilo mati. Ta, ta.